Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah, segala puji bagi Allah, selawat dan salam mari sama-sama kita sampaikan kepada junjungan alam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rakan-rakan bandum, nibak malam nyoe live streaming silaturahmi dengan ureuëng droeneuh nyang keubeutulan na neunonton live streaming lôn tuan nyang lewat beranda channel ataupun beranda akun FB droeneuh. Malam nyoe, 3 Desember, di lôn tuan na di Nisam, di gampông. Nyoe ujeuen pi gohlom pirang, taduek-duek siat, tapeugah-peugah haba melalui akun Facebook lôn tuan, akun Facebook Imran Pasé. Ho ka cit tamong aju. Nah, tapeugah-peugah haba siat. Alhamdulillah, nibak malam nyoe Nisam dalam keadaan aman terkendali. Hana persoalan sapeue pih. Cuma nyang na ujeuen, hana pirang-pirang lom dari bunoe uroe sampai inoe hat mantong ujeuen. U daerah droen na ujeuen, di Banda kiban keadaan? Askar, Ayah Krin pun na nonton live streaming nyoe, kiban keadaan di Banda Aceh? Jadi, menyangkut dengan milad GAM yang akan dilaksanakan singoh uroe, alhamdulillah, lôn tuan sangat berbahagia nibak malam nyoe, senang. Lôn kalon rakan-rakan dengan penuh semangat, peunoh malam nyoe bak media sosial, dan meulakée di darat pih beulagée nyan. Terima kasih nyang ka bergabung, ka na padub-padub droe nyoe, Ayah Kring, Teungku Zulfikar Umri, Muhajirin, Al-Kawarismi. Sehat Adun, alhamdulillah sehat. Kiban di daerah ureuëng droeneuh persiapan keu singoh? Bulut that hi lagoe cut malam nyoe. Hai kiban han bulut lam ujeuen nyoe kon. Peugah si Nisam ujeuen that-that brat nyoe. Bunoe lôn peugah live streaming, lagak meucawa-cawa kan. Kai plueng-plueng bahasa jih. Haba nyoe tapeugah khusus masalah milad GAM. Lôn ulangi sigoe teuk, lôn sangat bergembira dan sangat berbahagia dalam nibak malam nyoe, lôn kalon bak media sosial, adak pih ikhlas dan hana ikhlas, nyang takalon nyang lahé, jadi nyang lam até gob hana tatu'oh. Nyang phon that teurimong geunaséh ukeue Partai Nasdem. Salah sidroe anggota DPR nyang lôn kalon na geuucap seulamat uroe milad GAM. Nyan tanda ureuëng na terima kasih. Nyang keudua, teurimong geunaséh ukeue Partai P3. Salah sidroe anggota DPR RI na geuucap seulamat milad GAM. Teurimong geunaséh keu droeneuh, Teungku Anwar Idris. Droeneuh beutôi-beutôi ureuëng Aceh, adak pih anggota DPR RI dari Parnas. Tapi teuingat neuh, nyang menyangkut dengan marwah Aceh neuturi, nyang menyangkut dengan harga diri geutanyoe, yum geutanyoe neuturi. Jadi hana tuwoe neuh. Jadi geutanyoe uroe nyoe tacok cara tasikapi politik Aceh di thon 2021 nyoe dan sampai keu ukeue singoh. Tacok lagée peurangui eungkot dalam laôt. Eungkôt dalam laôt nan kalon. Meulayeue lahé lam laôt, lam ié masen, antang ka jeuet tacok di tabloe keudè mantong, lam ié masen icok. Tapi ci neucuba peusieng, neurhah, neutagun, kiban nyum, hana neuboh sira, teutap han masen. Jadi lagèe nyan. Jadi barangkaho jeuet tajak, barangkapeue jeuet tapeulaku, nyang peunteng nyoe bèk tuwoe keu asai, masai geutanyoe pat. Jadi lagèe saboh sikrek narit nyang geukheun lé almarhum juru bicara GAM wilayah, juru bicara GAM Komando Pusat, almarhum Teungku Ibrahim KBS. Tanyoe taéh barangkapat jeuet. Nyang peunteng lumpoe beusaban. Nyan lagèe nyan. Di ureueng droe na neucok contoh lagèe haba nyang ka geupeuteubiet lé almarhum. Nyoe bèk barô dua uroe jeuet keu anggota DPR, bèk daan puléh bahasa Aceh nyang tem peugah lé. Nyan geutak hék teuh. Jadi geutanyoe tajak barangkaho jeuet. Nyang atra droe bèk tuwoe. Teurimong gaséh keu ureueng droeneuh. Kiban Ayah Krin, na ujeuen di Banda Aceh. Lôn lakèe meu'ah beurayeuk that bak rakan-rakan bandum, lôn tuan keumungkinan rayeuk nyoe hana leupah lôn hadiri. Hana leupah lôn hadiri acara milad GAM nyang geupeugöt di Kutaraja bak Kubu Wali. Lôn antang malam nyoe mantong di Nisam, karena kendaraan ka harôh tamong bengke. Nyan lusa lom tanggal 5 na undangan cit u Matang acara khanduri walimah aneuk Teungku Ismuhadi Jafar. Teungku Ismuhadi Jafar nyoe salah sidroe peujuang cit Dapol-Napol Aceh nyang thon 2017 nyang ka likot baru bebas, baru meurumpok deungon keuluwarga. Di geutanyoe beugitu lheueh damé, langsong tawoe rumoh, lagèe Ayah Krin lheueh gohlom damé, baru niet teken singoh beungoh uroe nyoe ka woe rumoh. Ha. Jadi, tameurumpok ngon keuluwarga lagèe biasa lom. Di ureueng nyan, ka padub thon damé nanggroe hana geuteumeung eu, hana geumeurumpok ngon keuluwarga geuh. Na lhèe nyang bèk na salah lôn, nyang taikot, lôn seundiri nyang ikot sajan mahasiswa nyan jak demo untuk jak sampaikan pendapat beulheueh ureueng nyan. Nyang phon that Teungku Ismuhadi Jafar, nyang keu nyang kawen aneuk geuh lusa di Matang. Nyang keudua, Bang Ibrahim Kosrat, alhamdulillah beliau sehat, na di Sawang, di gampông geuh. Nyang keulhèe, Bang Wan Kopassus, na di Pidie. Peu kheueh sehat atau hana sehat, hana teu'oh, karena ka trép hana komunikasi dengan Bang Wan. Tapi, insya Allah sehat, hana meugah sapeue. Nyan ureueng nyan jra that-that lam penjara, hukuman seumur hidup. Tapi alhamdulillah dengan lobi-lobi dan dengan kerja sama geutanyoe mandum ureueng nyan ban lhèe sampai bebas jeuet woe u Aceh lagèe biasa lom. Teuma bak status anggota TNI ka ipecat hana lé. Lagèe Bang Wan hana lé bak Kopassus, Bang Ibrahim hana lé bak Kosrat. Teungku Ismuhadi kebetulan dari sipil biasa, nyang namun masa depan geuh mantong na kesempatan, sampai geupeukawen aneuk. Tapi jra that-that lam penjara. Jadi bèk tuwoe keu rakan-rakan nyang lagèe nyan. Lôn di Aceh Singkil, cut. Soe nyang di Aceh Singkil? Oh, Ayah Krin. Hana katuléh yes sagoe, biasa na yes ujong. Nyan sang kon Ayah Krin bala. Nyoe Ayah Krin na yes ujong. Yes Ayah Krin nyan bahasa Inggris, nyoe bahasa Aceh, bahasa Indonesia ya. Nyoe bahasa Aceh göt ataupun gèt. Nyan yes. Bèk droe keuh bacut-bacut kali yes, yes. Jadi yes nyan beumpat-pat peuduek, bèk yes sabe-sabe. Nyan hana katuléh yes, sang nyan tuwoe keuh. Lôn di Aceh Singkil, cut. Jadi live streaming nyoe hana serius that, cuma silaturahmi karena lôn hana leupah saho dari bunoe uroe sampai uroe nyoe mantong Nisam sampai malam nyoe. Jadi lôn peugah live streaming untuk lôn cek ombak ataupun lôn pantau situasi di media sosial kiban. Nyang jeulaih ilèe untuk malam nyoe ka abéh mirah, ka ban saboh donya ka abéh mirah. Soe-soe na pertemanan dengan lôn leubeh kureueng 5000 droe. Nyoe bak fanpage jeuet berteman leubeh daripada 5000. Fanpage Imran Samudra Pasai nyan atra lôn. Teuma jareueng aktif cit. Berita-berita paléng lôn share keunan. Meunyoe bak akun Facebook nyoe jeuet berteman cuma 5000 droe. Tapi lôn kalon na pertemanan dengan 5000 droe dengan lôn, 80% mandum na ucap seulamat uroe milad GAM nyang ke-45. Terkecuali na rekan-rekan, teman-teman saya dari aparat keamanan mungkin ya. Ada yang berteman di Facebook Imran Pasè, ada yang dari aparat keamanan mungkin secara instansi mungkin ya tidak bisa mengucapkan karena na bajée menyangkut dengan kedinasan, tidak masalah, tapi ucapkan dalam hati masing-masing. Karena saya selalu mengucapkan selamat Hari Kemerdekaan Republik Indonesia, selamat ulang tahun kepolisian, selamat ulang tahun TNI, selalu saya ucapkan selama 16 tahun pasca damai. Jadi apa salahnya jika teman-teman mengucapkan selamat Hari Milad GAM? Karena GAM hari ini bukan lagi GAM yang memberontak melawan negara, tapi GAM yang sudah sepakat dengan perdamaian, menjaga negara, terutama sekali menjaga keamanan di Aceh, menjaga perdamaian, persatuan dan kesatuan, terutama menjaga provokator, mesti lagée Syeki GAM independen. Itu kalau menurut saya itu provokator, karena tidak jelas asal usul. Taneuk peugah Syeki nyan GAM nyang hana sepakat dengan damai, hana jeuet peugah. Meunyoe memang tidak sepakat dengan damai, kon di Bandung tinggai. Minimal sekurang-kurang jih di Kanada, di Norwegia ideh tinggai, di Malaysia. Nyoe hana sepakat dengan damai, tinggai di samping Istana Bogor. Watée malam peugét live streaming, jak pupok-pupok ureuëng Aceh. Nyan lah hana galak teuh. Maka jih lôn hana lôn tem berteman ngon Syeki. Tapi jeuet lôn kalon live streaming jih, walaupun hana berteman karena lôn hana diblokir. Lagée nyan rakan-rakan. Terima kasih kepada teman-teman yang baru saja bergabung. Mungkin live streaming saya melewati beranda teman-teman semuanya. Kalau memang ini tidak bermanfaat, silakan diabaikan, ya. Kalau memang ini merasa bermanfaat ataupun untuk silaturahmi, ya, mohon di-like saja ataupun dikomen masukan-masukannya. Saya akan membaca nanti jika ada komentar-komentar. Jadi saya hari malam ini saya berbicara dalam bahasa Aceh menyangkut dengan milad GAM. Mungkin ada teman-teman saya yang tidak paham bahasa Aceh, apakah dari aparat keamanan, dari akademisi, ataupun dari kampus, ataupun dari aparatur sipil, ASN, tidak masalah, yang penting kita tetap berteman, ya. Dan bahkan jika ada teman saya yang dari non-muslim ataupun yang bukan beragama muslim, saya tidak mempersoalkan. Yang penting kita tetap berteman. Terima kasih Teungku Budi telah hadir. Mohon kritik dan sarannya. Teungku Budi, maksudnya Muhammad Nus. Mak Noh droe ka goyang alah. Kupikir tho gata hék kubak kurang kai bahasa. Hai Mak Noh, hana kawoe-woe lagoe, peubuet Malaya treb that-that kah inan. Di kandang teungoh ubit raya acara hana kawoe droe keuh. Jadi lagée nyan rakan-rakan lôn. Ét na ka troh bang, ka troh ét 2021. 2021 poin MoU hana berjalan meu-70% lom hana. Sang kali ukeue payah kuék droe keu DPRA Mak Noh. Payah kawoe kah keu tim ses nyoe. Hana keumah nyoe. Jadi kekuatan politik Aceh pasca damai nyang phon that, bék tersinggung ureuëng droe nyang lôn peugah, bék tersinggung Parnas enteuk. Nyang phon that na bak partai lokal. Dan secara umum na bak DPR Aceh. Jadi dalam gedung DPR Aceh nyan na kursi 81 boh mewakili ureuëng Aceh, mewakili rakyat Aceh. Jadi ketika kita berbicara DPRA ataupun DPR Aceh, itu dalam artian bukan DPR Aceh, wakil rakyat, ya, bukan sekedar wakil rakyat, ya, tapi mewakili rakyat. Artinya mewakili rakyat, orang-orang pilihan, orang-orang hebat, orang-orang yang lebih pandai di antara rakyat-rakyat, merekalah 81 droe. Jadi ureuëng nyan keuh, semoga merasa, rakyat Aceh merasa punya wakil di gedung DPRA. Jadi di sinan keuh ureuëng droeneuh yang berjuang, yang bersuara atas nama rakyat, kepentingan rakyat, dan digaji oleh rakyat. Maka jih, bila na watée dalam siuroe 12 jeuem, jadi neubagi keu keluarga, istirahat, ibadat, dan keu rakyat. Nyan geukheun DPRA. Nyoe soe na lom? MA Alwi Ma, Alwi MA. Oh, Alwi. Oh, Alwi. Kiban hana kapeugah live streaming meulayeue? MA Awi, Awi MA. Biasa na live streaming. Na carôt-carôt peumimpin, hana. Lôn nonton cit live streaming droe, tapi hana lôn komen, lôn nonton sagai, ya. Mandum lôn nonton ilôn. Walaupun hana-hana gét, watèe na lewat beranda lôn, lôn nonton. Bang Ayi, terima kasih ka bergabung. Teungku Rahmat Syah, terima kasih ka bergabung. Jadi malam nyoe hana serius that, bincang-bincang santai. Lôn pantau situasi melalui media sosial. 80 persen nyang berteman dengan lôn, mandum-mandum geucap seulamat uroe milad GAM. Nyan tanda-tanda bansa Aceh, ureueng na ucap terima kasih, ureueng na terima kasih, na rasa terima kasih. Bèk lheueh taberjuang ketika uroe nyoe ka damé, hana lé terima kasih. Caci lom nyang na. Jadi bèk ikot-ikot model Syeki GAM independen. Ureueng nyan saboh teuk nyang peureulèe lôn peugah sabe-sabe, ya, teumasuk lôn. Tanyoe keucewa hanjeuet beureulebihan. Nyoe beureulebihan keucewa tanyoe dosa teuh. Beuteupèh até bacut hom, karena tanyoe manusia, sifeuet jih baharu. Meunyoe keucewa beureulebihan teuk sampai woe keu pungo, stres, jeuet keu ODGJ, dan bahkan lebih daripada itu. Apa yang disebut lebih, gantung diri. Cok taloe gantung droe nak maté karena keucewa. Hareuem keucewa tanyoe ureueng Islam. Ureueng Islam hanjeuet keucewa. Mandum-mandum harus meutungkat, harus mumat bak taloe nyang kong. Berserah diri kepada Allah, meulakèe bak Allah, ikhtiar, insya Allah akan meuhasé peue nyang tacita-citakan. Ya, bèk putôh cewek pih keucewa gantung droe, nyan kon sifeuet geutanyoe, kon ureueng Islam, kon tipikal aneuk muda Aceh. Nah, hana rukok pih tuléh bak Facebook. Gara-gara GAM, rukok-rukok kutan ureueng, bèk lagèe nyan. Ilôn bulut dari bunoe ka, ha, mana troh mu rumoh bilong hana ngon woe nyoe nan teupeu. Tapi hana kuat peugah beudaleh keu gob. Lôn hadir, Andre Aza. Terima kasih. Selamat milad GAM. Milad nyang keupadub. Andre Aza, milad nyang keupadub. Selamat milad GAM, semoga saboh hati perjuangan. MA Alwi, Alwi MA, selamat milad GAM nyang keu-45. 4 Desember 1976, geupeunyata keulayi oleh Teungku Syik Hasan bin Muhammad ataupun Doktor Hasan Muhammad di Tiro. Geubuka keulayi mata até bansa Aceh, geupeuturi keulayi bansa Aceh bak dunia internasional. Alhamdulillah, ureueng Aceh, bansa Aceh, nanggroe Aceh ka ituri lé dunia internasional. Keutika geucok jalur diplomasi ataupun geudamé Aceh nyoe deungon pemerintah Republik Indonesia, geutanyoe bèk mumang. Geutanyoe bèk mumang. Karena damé nibak thon 2005 baroesa, kon geudamé deungon keuteuciek nyang tapeugah ngon basa Aceh. Meuseu hana geudamé kan jeuet cit. Meuseu hana geudamé, ka hana masalah sapeue meutroe Malik idéh luwa, Singapura. Meunan cit ureueng-ureueng nyoe nyang di Sweden ka hana masalah sapeue. Tapi karena nyoe gerakan politik, karena nyoe perjuangan bangsa, ketika na geuneuk peubuet sipeue-peue, jadi teuntèe jih harus na musyawarah dan hasil musyawarah. Karena gerakan geutanyoe iteupeue lé dunia internasional. Kebetulan uroe nyan keuheundak Allah, kon kebetulan, memang keuheundak Allah. Terjadi gempa dan tsunami di nanggroe Aceh. Oleh nyan teuma, mata dunia tertuju kepada nanggroe Aceh. Di sinoe na konflik, di sinoe na prang, di sinoe na gerakan bersenjata menuntut kemerdekaan. Ateueh himbauan-himbauan dunia internasional, nibak watèe nyan Sekjen PBB, bèk na salah lôn, Kofi Annan. Dihimbau lé Kofi Annan, "Wahai para pihak yang bertikai di Aceh, kami mengharap para pihak yang bertikai untuk segera ke meja perundingan, untuk segera berdamai, supaya jenazah manusia, mayat manusia yang bergelimpangan lebih daripada 200.000 orang bisa diangkat dan bantuan bisa disalurkan." Jadi, meunyoe nanggroe teungoh prang, hana leupah ba bantuan. Oleh tekanan dunia internasional ban dua belah pihak, maka jih terjadi damé. Hai damé ka geurintis dari 2002, uroe nyan gagal cit, gagal di Tokyo, gagal Doha. Tapi, karena nyoe ateueh teukanan dunia internasional, geutanyoe peureulée dukungan dari dunia internasional, bék brok nan teuh, maka jih geucok sikap damé. Keutika damé, kon damé lam peureudée trieng, kon damé lagée damé DI/TII. Troh Kolonel Yasin jok surat woe saho, kanda adinda brum damé, kon lagée nyan. Jadi, na poin-poin jih, na syarat-syarat jih nyang harus diselesaikan, nyang harus disetujui oleh kedua belah pihak. Di antara laén, nyang tapeubuet lé geutanyoe uroe nyoe nakeuh partai lokal. Partai lokal nyoe kon lahé deungon seubab ateueh dasar Undang-Undang Republik Indonesia tahun 1945, kon ateueh dasar nyan. Karena na damé, maka jih diperkuat dengan Undang-Undang Republik Indonesia. Man hana damé, hana partai lokal. Nyan salah saboh syarat damé. Meunyoe geupike lé ureuëng tanyoe, deungon na partai lokal nyoe na jalan untuk menuju kesejahteraan ataupun menuju keu saboh nanggroe Aceh nyang teudong huköm Islam ataupun pemerintahan sendiri. Teuma nibak thon 2009 uroe nyan, karena tanyoe terlalu euforia, hana meunang teuh 80%. Jadi gagal plan pertama, gagal plan A. Ketika gagal plan A, jadi na plan B saboh teuk. Peue atra plan B nyan? Tanyoe harus bersatu, terutama partai lokal beubersatu, beusapeue kheun, beumeunang rayeuk. Baru leupah tamusu, baru leupah tasuarakan peue nyang gohlom berjalan lagée nyang ka meujanji nyan. Karena perdamaian nyang geucok sikap lagée perdamaian Aceh uroe nyoe kon tanyoe Aceh sagai nyang lagée nyoe. Na nanggroe-nanggroe laén nyang damé nyang lagée nyoe. Di antara laén nakeuh nanggroe Sudan Selatan. 16 uroe lheueh damé Sudan Selatan, baru geucok sikap damé geutanyoe, damé Aceh. Nyang peudamé Sudan Selatan, Martti Ahtisaari cit. Mantan presiden Finlandia, Martti Ahtisaari, Martti Ahtisaari nyoe ureuëng dipeucaya lé PBB. Lagée contoh uroe nyoe, miseu lagée Republik Indonesia, Pak SBY, teumasuk na nan bak PBB. Ikira salah sidroe presiden terbaik nyang cinta damai, nyang ibi Nobel Perdamaian gara-gara damé Aceh. Di PBB nyoe nilai ureuëng nyang jeuet peucaya. Hana langsung tangani keudroe. Jadi 16 uroe lheueh damé Sudan Selatan baru damé Aceh. Sudan Selatan lheueh damé sampai merdeka pisah. Pakon awaknyan merdeka pisah? Karena terjadi partai lokal cit lagée geutanyoe, tapi meunang jih 96%. Pakon meunang Sudan Selatan meunang rayeuk partai lokal? Karena lheueh damé Panglima Sudan Selatan, panglima pemberontak ataupun panglima gerakan jih, hana ilée ék moto mewah, hana ilée meukawen le-le, hana ilée peusaho péng, hana ilée bermewah-mewahan, tapi sekedar meurumpok dengan keluarga. Panglima Sudan Selatan ngon Honda CB jak. Ngon Honda CB brok jak, jak kampanye keu partai lokal. Diikuti oleh eks kombatan Sudan Selatan di likot panglima. Jadi dikeliling ban saboh nanggroe Sudan Selatan. Alhasil, seluruh rakyat Sudan Selatan memilih partai lokal. Jadi di dalam parlemen Sudan Selatan langsung diumumkan merdeka pisah. Nyan jalan, nyan jeumbatan. Maka jih, mubak yah pih tameulakée hana geubi laju. Jadi peulom talakée bak lembaga-lembaga donya, bak PBB. Ha, hanjeuet. Sabab Indonesia saboh nanggroe berdaulat cit. Jadi anggota PBB cit. Jadi harus jaga marwah nyan. Hanjeuet jak kheun nyoe peuleueh keudeh Aceh, hanjeuet lagée nyan. Maka jih geutanyoe berpikir pakai otak. Ha, ketika damé uroe nyoe, bék dok, alah ka damé. Ha, alah ka damé. Ka damé, arti jih hana lé poh mupoh. Damai tidak lagi menggunakan senjata, tidak lagi berjuang dengan senjata, bék lé dengan kekerasan. Jadi dengan jalur diplomasi, politik dan lobi-lobi. Jadi lagée nyan kheun damé. Ha, teuma uroe nyoe 16 thon ka hana maséh, hai gohlom Allah bri nyang phon that. Nyang phon that kan mandum-mandum ateueh keuheundak Allah. Jadi sehelai daun kering pun tak akan jatuh ke tanah tanpa seizin Allah. Peulom lagée geutanyoe, ureuëng Aceh mandum-mandum keuturonan raja. Ha, meusidroe nyang keu mandum keuturonan raja, mbong bebe raya ureuëng Aceh. Nyan ban. Teukabo cukup brat. Maka jih, teuntée saja na cobaan-cobaan ilée, na rintangan-rintangan. Karena tanggap laju setiap rintangan, ataupun tantangan dalam saboh perjuangan, itu kita jadikan sebagai batu loncatan ataupun tuék glah, teuntée na rintangan. Jadi setiap cobaan-cobaan yang terjadi, yang tahadapi dalam perjuangan, nyan taanggap laju sebagai ujian bagi geutanyoe supaya meutamah pengalaman teuh. Itu keuh ka neutuoh nyoe ban kejadian apabila talo partai lokal. Nyan ban. Nyoe kon lôn kampanye, lôn peugah pengalaman nyang ka lheueh terjadi. Nyan ban. Tanyoe 2009 talo, hai meunang 54 persen, 56 persen meunang bacut. Ya, jadi bék keucewa keu ureuëng peudamé. Keutika miseue hana geupeudamé, kadang kiban keujadian uroe nyan. Nyoe mungken meunyoe salah jeuet neuklarifikasi, jeuet neukomen bak ureuëng-ureuëng droen, phon that ureuëng peujuangan. Bak pandangan lôn uroe nyan, meunyoe hana damé nanggroe Aceh sekitar sithon teuk, nyang na tinggai ureuëng nyang teumeung teubiet u luwa dan ureuëng nyang tawanan politik, ureuëng lam peunjara, nyan nyang na tinggai. Ureuëng lam uteuen jameun ka bak ujong ôk, nyan bak pandangan lôn. Nyoe kon lôn buka rahsia, memang real nyoe nyang teujadi uroe nyan. Kon mangat-mangat that muprang. Kareuna kon prang ngon beudé atom. Prang ngon beudé apui, ngon beudé biet-biet. Sineuk keunong meunyoe paih ka maté teuh. Ha, meunyoe hana paih ka keu mirak irée dinan, na ubat. Na ubat. Keunong uroe nyoe minggu keue baru na ubat. Nyan ban teuh darurat militer uroe nyan. Ha, sie teuh awai-awai. Jadi meunyoe kon neuklarifikasi, maka jih lôn peugah nyoe kareuna haba menyangkut dengan masa prang, meunyoe kon nyoe na mantan kombatan nyang nonton nyoe. Ha, jadi neuklarifikasi, neukomen meunyoe kon lagée lôn peugah. Maka jih bersyukurlah. Ketika ureuëng ka damé, bersyukur. Bék neucaci ureuëng nyang teken. Bék neucaci ureuëng nyang peudamé. Ureuëng teken damé nyoe ka seb syarat, ka lheueh geumusyawarah. Ka lheueh geumusyawarah dengan ulama, dengan ureuëng-ureuëng peujuangan ka lheueh geumusyawarah. Ketika ka lheueh konfirmasi mandum, baru geudamé. Jadi, bila na cit uroe nyoe miseue jih nyang hana sepakat dengan damé. Bila na nyang hana sepakat dengan damé, teuntée saja ka hana tinggai di Aceh. Jadi, ureuëng droen lanjut laju nyang hana sepakat. Tapi, bék neuciptakan kebencian-kebencian, bék neuadu domba inoe dalam nanggroe. Karena ureuëng lam nanggroe nanggap laju sira lam paruek. Jadi, watée neulheueh ka na. Teuma nyang model Syekh Kigam hana teuho rot idong. Keu damé beungéh, keu hana damé pih beungéh, hana tatuoh jih. Ha, nyang jeulaih nyang tujuan jih dendam keu Meuntroe Malik, keu Malik Mahmud. Hana lôn tukon dendam. Peue dendam hana lôn teupeue. Ha. Kadang-kadang hana geupuroh jih, kadang-kadang hana geubayeue péng jih, na geumutang ureuëng nyang watée di Singapura, kadang hana tateupeue. Meunyoe kon ureuëng dendam, meunyoe kon ureuëng kebencian ateueh nan pribadi, pakon nyan sabe-sabe dihujat. Seubeudôh jih kan tapeulajari lé. Pelajari nyang ka u likot. Bagaimana kondisi Aceh seandainya tidak damai. Meunan jih watée ka lheueh damé uroe nyoe. Jadi nyoe lôn peugah haba panyang bacut, hana masalah, karena geulantoe tasilaturahmi nibak uroe gét, uroe nyang bersejarah bagi pejuang-pejuang Aceh, kru seumangat bandum, uroe milad GAM. Nisam dalam keadaan aman dan kondusif, Cik Mus. Bendera bintang buleuen di Nisam hana ék. Ha, hana ék lom. Dan hana tainstruksikan peuék inoe Nisam, hana masalah. Mungkin bak-bak acara kadang na peuék, bék karu-karu, Cik Mus. Mohon muphom bacut. Ha. Meunyoe neuyue peutreun ureuëng nyoe, insya Allah akan geupeutreun. Nyang penting bék karu. Ha, bék adu fisik lah. Sapri Puri. Awak nyang mengaku GAM ka lheueh damé hana jiteuoh. Iban fake nyang tarasa jameun. Nyang keu nyan keuh. Keutika watée lôn jelaskan ilôn, hai patéh. Peue lak jelaskan ilôn? Kareuna ilôn hana gamba bak 25. Kareuna ilôn hana gamba bak koran. Meunoe Teungku. Lôn review bacut masa lalu. Sigohlom damé Aceh, u likot thon 2005. Miseue lôn nanggap jukon, miseue lôn salah sidroe anggota GAM pasukan biasa. Lôn han deuh bak media, hana turi lé ureuëng, pakon. Nyang peurtama, tajaga droe teuh, tajaga keuluwarga teuh, ureuëng chik teuh, bék deungon seubab geutanyoe troh teuntra BKU, jak poh yah, jak poh adu-aduan teuh, kareuna yah hana terlibat. Di sinan keuh harus tagunakan taktik pertahanan gerilya bacut. Teuma nyang deuh masa prang soe? Nyang deuh juru bicara. Contoh jih Teungku Ismail Saputra, Panglima Wilayah Sofyan Daud, Muzakir Manaf, Teungku Abdullah Syafi'i, dan petinggi-petinggi laén nyang na deuh bak media. Teuma tingkat-tingkat lôn pane deuh. Teuma ureuëng pakon deuh? Nyan keu nyan. Manfaat damé. Lheueh damé, lagée-lagée lôn awai lôn trok kota. Lôn 2006 ka u kota Lhokseumawe. Tujuan peue? Jak mita raseuki, jak keureuja. Keubeutulan awai lôn gabong dengan BRR, Badan Rehat Rekod, menyangkut dengan masalah gempa dan tsunami. Lôn di bidang agama sosial budaya di bawah Satker nyan. Di sinan na sediakan rata meja komputer kosong, na laptop. Ha, karena geutanyoe bangai, geutanyoe hana mengerti lom tentang masalah elektronik, tamat-mat ju ilée peurunoe lé ureuëng-ureuëng nyang carông dari geutanyoe, nyang kon dari Kombatan GAM. Di sinan keuh peugét akun Facebook, masa nyan kan, nyang dudoe ka na HP BlackBerry. Ha, na teuingat ni BlackBerry? Ha, BBM. Jadi di sinan bacut-bacut kon ka, karena geutanyoe na latar belakang roh dalam perjuangan, di sinan keuh tanyoe tampil, ketika tanyoe tampil dituri lé ureuëng, ban dituri lé ureuëng dari haba keu haba, dari uroe keu uroe meuthon-thon, hingga ka ituri lé publik uroe nyoe. Miseue lagée lôn Imran pasai ituri lé gob lah bacut-bacut sapat. Ha, jadi hana peue hireuen uma Imran ka jeuet ituri, karena ka damé. Ya, lagée Imran Pasé, bék salah-salah nyoe. Imran Pasé nyoe 2010 baru na. Awai hana Imran Pasé. Pakon 2010 na Imran Pasé? Nibak thon 2010, dua almarhum Paduka Yang Mulia Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro u Banda Aceh. Keubeutulan lôn salah sidroe na roh lôn jaga almarhum wali. Jadi Imran kon lôn sidroe, na padub-padub droe. Ha, lé Imran Gayo, lé Imran Meulaboh, teumasok na Imran Kandang. Cuman karena tanyoe di Banda Aceh dianggap Imran nyan pandai awak, ureuëng Pasé. Jadi bak kheun-kheun nyan ureuëng Pasé, ureuëng Pasé. Lôn peugét bak Facebook, nan jih Imran Pasé. Tang uroe nyoe. Masa konflik lôn hana Imran Pasé, Imran biasa sagai. Nan sandi na, hana lôn peugah sinoe malée, hana gét sagai nan sandi lôn. Mungkin nyang na bergabung di Komando Piranha antara 2001 ke 2002, antara 2000 ke 2001, ituri lôn dan itusoe nan sandi. Lagée nyan rakan-rakan menyangkut dengan Imran Pasé. Cuma menyangkut ituri lé ureuëng, 2007 lôn na roh jak preh Meuntroe Malik beserta Doktor Jenny Abdullah bak Tutue Krueng Mané. Preh ramé-ramé keu lôn sidroe thon 2007. Preh sinan di Tutue Krueng Mané, jak intat lé ureuëng rakan-rakan Batée Liek. Kamoe intat keudeh u Sumbok. Peubuet u Sumbok bak rumoh Teungku Zulkarnaini bin Hamzah, bak rumoh Panglima Wilayah. 2007. Berselang setelah 2007, 2008, persiapan geuwoe Paduka Yang Mulia nyang pertama u nanggroe Aceh. Almarhum Wali Negara Teungku Syik Hasan bin Muhammad. Kamoe kawal di lapangan Irak geupidato. Kamoe kawal bak pendopo masa nyan Bupati Teungku Liah Pasé. Kamoe kawal u Aceh Timu masa nyan geukunjungi kota Peureulak dan seluruh Aceh, rakan-rakan. Beudôh wali geuwoe lom keudeh luwa nanggroe, nanggroe ka damé, 2010 geuwoe lom sampai wali abéh umu sinoe di nanggroe. Mungkin rakan-rakan nyang turi lôn nyang sapat nyang takawal wali, geuteupeue masa nyan gohlom na pih Imran Pasé bak Facebook, mantong Imran Nisam. Jadi payah tajelaskan lagée tajelaskan bak aneuk SD até teumanyong. Karena ureuëng tanyoe rakan-rakan nyang di nanggroe terkontaminasi dengan haba-haba yang disebarkan oleh provokator, miseue jih Syeki GAM, dan na oknum-oknum tertentu di luwa nanggroe, di Malaysia uroe nyan. Jak pasoe lôn dalam grup WA awaknyan, lôn teubiet beungéh. Tujuan pasoe tanyoe dalam grup WA untuk caci dan buli tanyoe gara-gara damé Aceh. Cuman damé Aceh pun daleh keu lôn, peue lôn tukang teken. Tanyoe cuma ureuëng biasa. Nyan, jadi ketika tateubiet beungéh, teunak tanyoe kheun barangkapeue tabalah kheun, jirekod, icok nomor HP tanyoe nyang icok bak grup, itipék iboh muka tanyoe, share bak Facebook. Jadi, ureuëng nyang hana periksa ilée, hana tabayun langsung geurespon. Uma Imran kheun keu tanyoe, Imran ka kheun keu tanyoe. Viral lah lôn masa nyan siat. Viral, Imran jak hujat ureuëng Malaya mandum. Padahai berita-berita dalam grup awaknyan. Lagée nyan rakan-rakan. Nyoe adik meucawa-cawa bacut, lôn review bacut masa-masa pukon kisah-kisah masa lalu supaya nak meuho mandum. Karena nyoe menyangkut dengan uroe milad GAM. Jadi yang berkaitan dengan GAM tentu saja lôn peugah. Muhlizan, nanggroe laén nyang meudamé di bawah tangan Martti Ahtisaari, parlok hana, beutôi. Ka lôn cerita bunoe, termasuk Sudan Selatan, Kosovo, le nanggroe-nanggroe nyang damé di bawah lembaga PBB nyan. Tapi insya Allah sukses dan meuhasé. Nah, sigoe teuk lôn ulangi, teuma lheueh damé Bang Imran hana lé senjata, peue keukuatan politik geutanyoe? Keukuatan politik nyang phon that lôn peugah partai lokal. Nyang keudua DPR Aceh, DPRA. Di sinan keuh, geudong nyan keuh teumpat geuduek wakil-wakil rakyat Aceh untuk geusampaikan aspirasi, geuperjuangkan aspirasi rakyat Aceh untuk geukanunkan. Karena uroe nyoe, sipeue-peue nyang geuneuk terapkan untuk pemerintah Aceh, untuk nanggroe Aceh harus melalui kanun ataupun dengan bahasa lain undang-undang. Nah, jadi undang-undang ataupun kanun nyan pakon jeuet geupeugah lé DPR Aceh berdasarkan Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2006 tentang Pemerintah Aceh. Soe nyang peuteubiet undang-undang nyan? Presiden Republik Indonesia. Keu soe peuteubiet? Keu nanggroe Aceh. Keupeue untuk Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2006 nyan? Untuk menjalankan pemerintah Aceh pasca MoU RI dan GAM. Pakon ibi Undang-Undang Nomor 11 nyan? Karena ada undang-undang MoU. Karena di Indonesia ada dua undang-undang yang harus kita pahami. Yang pertama, Undang-Undang Dasar Negara, disebutkan dengan Undang-Undang Dasar tahun 1945. Itu Undang-Undang Dasar Negara. Yang kedua, Undang-Undang atas dasar perjanjian. Yang mana yang disebut undang-undang? Termasuk MoU, itu undang-undang. Undang-undang tapal batas itu undang-undang. Tidak boleh kita pungkiri, itu undang-undang. Berdasarkan MoU, makanya lahirlah Undang-Undang Nomor 11. Untuk badan hukum, untuk payung hukum di negara Republik Indonesia, Undang-Undang Nomor 11 untuk dijalankan pemerintah sendiri di Aceh ataupun pemerintahan Aceh. Di dalam pemerintahan Aceh masih ada undang-undang lagi, apa namanya? Kanun. Nah, salah saboh jih yang menjadi perdebatan sampai uroe nyoe, sampai detik nyoe. Undang-undang ataupun Kanun Nomor 11 tentang bendera dan lambang Aceh telah disahkan oleh DPR Aceh. Telah dibahas oleh DPR Aceh, telah diparipurnakan oleh DPR Aceh, telah disahkan oleh Gubernur Aceh, disaksikan oleh seluruh lembaga vertikal yang ada di Aceh. Kejadiannya tahun berapa? Tahun 2013, tahun 2013. Kala itu Mendagri adalah Bapak Gamawan Fauzi. Bapak Gamawan Fauzi sebagai Mendagri saat disahkan bendera dan lambang Aceh. Makanya, secara undang-undang, secara yuridis, ini sah sebagai bendera Aceh. Tidak layak ataupun tidak elok, tidak bagus jika masih ada oknum pemerintah yang menyebutkan separatis lah, teroris, tidak layak kalau untuk GAM, untuk bendera, tidak layak. Karena ini murni, ini bendera perdamaian, ini sudah berdamai. Sudah saling bersalaman, berjabat tangan. Bendera yang dulunya dipakai oleh GAM, mungkin sama dan hampir mirip, bukan lagi bendera separatis, tapi bendera kekhususan Aceh sebagai simbol kekhususan, sebagai simbol keistimewaan. Kenapa milad GAM masih diadakan sedangkan GAM tidak ada lagi? Kan ada pertanyaan. Meunoe Teungku lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Dalam perjanjian MoU salah saboh jih poin yang disepakati oleh GAM ataupun disepakati oleh kedua belah pihak. GAM akan memusnahkan seluruh persenjataannya. GAM akan membubarkan sayap militernya. Begitu juga dengan pemerintah Republik Indonesia akan menarik seluruh personil BKO yang ada di Aceh, kecuali yang organik. Yang organik polisi untuk keamanan nasional. Yang organik TNI untuk pertahanan eksternal. Di situ ada jumlahnya dalam poin tersebut. Jadi tidak ada satu poin pun yang tertulis dan yang dijanjikan kedua belah pihak, GAM dibubarkan. Tidak ada. Kalau ada, tunjukkan ke saya. Mulai besok pagi saya akan diam. Diam. Karena yang dibubarkan adalah sayap militer. Intinya senjata dimusnahkan. Baju loreng yang berbaur militer tidak boleh. Kalau bendera bintang bulan itu bukan bendera militer, itu memang dulu bendera GAM. Karena sudah damai, sebagai ruh perjuangan, sebagai penyemangat, penyejuk hati seluruh gerilyawan mantan kombatan GAM, diajukan bendera itu sebagai bendera Aceh. Dan tidak ada persoalan. Sudah beberapa tahun yang lalu sudah dibahas, sudah disahkan oleh DPR Aceh. Begitu juga dengan Wali Nanggroe. Wali Nanggroe versi perdamaian adalah sah secara undang-undang dan sudah dikanunkan. Tidak ada satu pihak pun untuk membubarkan wali nanggroe. Termasuk Syaki. Hana kewenangan mubé dho ipe pih. Nyan lembaga negara wali nanggroe. Lembaga kekhususan. Bukan lembaga, kon lembaga cilet-cilet, kon lembaga pribadi. Ketika misalnya besok Teungku Malik Mahmud Al-Haitar meninggal dunia, wali nanggroe akan dipilih kembali sesuai dengan kanun yang berlaku. Karena dalam kanun tahap awalnya kali disebutkan, Malik Mahmud Al-Haitar adalah wali nanggroe seumur hidup. Nyoe versi UUPA, versi perdamaian. Meunyoe neucok rot sejarah memang hanjeuet Teungku Malik Mahmud keu wali nanggroe. Jih keu nanggroe berdaulat. Soe cit, miseue hana Raja Aceh, ka keuh payah woe Karim jak duek keu wali. Aneuk droe, aneuk almarhum. Karena tanyoe kon nanggroe merdeka berdaulat, tanyoe mantong dalam bingkai NKRI dengan status daerah khusus ataupun istimewa pemerintahan sendiri, makanya wali nanggroe Aceh uroe nyoe Teungku Malik Mahmud Al-Haitar. Sah secara undang-undang. Jadi walaupun na provokator-provokator untuk jak peugah haba bak media sosial, untuk peuhanco, untuk pinah Meuntroe Malik, bahkan na pernah diancam dengan AK-47, video jih beredar, hana tateusoe ancam nyan, nyan tapulang keu pihak keamanan, keu pihak kepolisian, antang uroe nyoe gohlom idrop video yang beredar nyan dalam moto, dikeue meuligoe wali, dipeuleumah budé nyan. Tapi hana ditimbak, dipeuleumah sagai. Dan le tantangan-tantangan laén lom. Lagée lôn peugah bunoe. Lôn review bacut, supaya bék salah paham. Bagi rakan-rakan yang di luwa nanggroe, yang hana sepakat dengan perdamaian, neulanjut laju lagée ureuëng droeneuh. Lagée pemikiran ureuëng droeneuh. Ha, lôn peugah haba dalam konteks perdamaian. Karena lôn tinggai di Nisam, lôn kebetulan GAM yang sepakat dengan perdamaian, tentu saja lôn peugah haba yang menyangkut dengan perdamaian dan dalam konteks perdamaian. Hanjeuet teubiet daripada konteks perdamaian. Meunyoe lôn peugah haba luwa daripada nyan, singoh beungoh payah na intat rukok keu lôn Polres. Nyan ban. Jadi nyoe lôn peugah haba dalam konteks perdamaian hana masalah. Karena di Indonesia dibenarkan, Indonesia adalah sebuah negara demokrasi, dibenarkan warganya menyampaikan pendapat di muka umum. Secara lisan, secara tulisan, secara langsung, secara berkelompok, boleh menyampaikan pendapat. Seperti malam ini, saya atas nama pribadi Imran Pasé menyampaikan pendapat. Jadi dengan momen terbaik, dengan momen bersejarah, Hari Milad GAM yang ke-45. Semoga bisa dipahami, jeuet muphom ureuëng droeneuh walaupun meucawa-cawa. Karena jai that-that lôn kalon, yang ingin tampil, yang galak tampil, hana masalah. Tapi meunyoe tampil bak ruang publik, harus meurunoe ilée. Pakon payah tameurunoe? Karena meunyoe tapeugah haba yang berkaitan dengan politik uroe nyoe, meunyoe hana tapahami undang-undang mandua blah, hék teuh. Hana treb. Ha, hana treb ka meucaru. Jadi harus tameurunoe. Nyoe lôn peugah contoh, malam baroe ka lôn peugah. Contoh miseue lôn tuan, lôn Imran Pasé lôn ék caleg ukeue. Lôn calon droe keu anggota DPR kabupaten mantong, bék tinggi-tinggi that. Nyoe contoh. Lôn peugah bak saksi lôn, nyoe ka catet beugét that, supaya tanyoe beumeunang. Jadi meucatet teuk lé uroe pemilu, icatet suara lôn sagai. Sedangkan suara lawan politik ataupun suara ureuëng laén nyang sigoe ék ngon lôn, saboh dapil ngon lôn, hana icatet lé saksi lôn. Di sinan keuh keuseumpatan ureuëng laén jeuet di markup, meunyoe na reuncana ineuk markup suara. Di sinan keuh keugagalan geutanyoe dalam manajemen. Nyan salah secara manajemen. Tapi harus tacatet suara droe dan tacatet suara gob. Kembali lom masalah bahasa. Bahasa Aceh tanyoe sik ka bahasa droe teuh, bahasa indatu teuh keubah. Nyan ka jeuet teuh. Tapi bahasa laén harus tameurunoe sibacut. Setidak jih, ketika na sesuatu hal ataupun menyangkut dengan taneuk komunikasi, menyangkut dengan politik, bahkan tajak u daerah gob, ka jeuet takomunikasi. Jadi kadang-kadang lôn peugah haba bahasa Indonesia, nyan pih protes. Peue ka peugah haba bahasa Indonesia, uroe jih hareuem. Hareuem kon hareuem Allah Taala. Hareuem nyan dilarang. Masa peue? Masa konflik. Hareuem. Hareuem nyan dilarang, kon hareuem lam Quran itu biet hareuem nyan. Ha, karena teuh geupeuhareuem nyan kon geupeuhareuem na, peue kheun? Na dalil jih haram berbicara bahasa Indonesia. Hareuem dari kesatuan geutanyoe. Contoh, miseue jih lôn na aneuk lôn inong saboh. Teuseupôt ka deuh jak cok lé agam sabe, jak ba-ba ka deuh Lhokseumawe, phang likot agam, nikah gohlom, sapeue gohlom, wa rot likot. Lôn teumeung, Lôn kheun ilôn ngon bahasa lôn miseujih. Nyoe singoh kupeugah bak droe keu dara, hareuem kajak lom ngon si GAM nyan. Meunyoe jih seutuju yue jak ureueng chik keunoe rumoh nak kupeunikah kah. Hareuem kah kajak singoh ngon jih. Nyan makna jih hareuem. Kon hareuem miseujih, na dalil lam Quran. Hareuem dari pernyataan geutanyoe, dari sikap nyang tategaskan. Jadi lagèe nyan. Ha, soe nyoe? Faisal Krin. Ho Krin ka ci deungoe keunoe peunerangan bacut. Bèk GAM gob GAM kah, Pulau W boh ujong. Meunyoe pulau tulisan jih P U L A U, nyan pulau bacaan jih. Meunyoe kalau tulisan jih K, keuh. A L A U, kalau. Nyan, lagèe nyan jih cara. Meunyoe beliau tulisan jih B E L A U, nyan beliau. Jadi nyang hana takuasai meurunoe ilèe. Watèe kupeugah haba lôn teuk, kai peugah nyoe peugah jih ka abéh teusinggung ureueng, kan teusinggung seubeutôi jih. Lôn hana mandum ureueng teusinggung ngon lôn. Soe nyang teusinggung? Lôn berpolitik secara santun. Lôn salah sidroe anggota humas dalam Partai Aceh. Jadi mandum partai harus lôn komunikasi. Ha. Bèk daan ngon partai-partai, ngon aparat keamanan harus takomunikasi uroe nyoe. Man kiban aneuk peujak buet. Meusé deungon Cek Muh, meusé hana meuturi lôn. Bai razia moto, maté sim-sim kadang baru dua uroe maté, kai borgol. Imran keunoe ilèe, sim maté. Jadi karena meuturi ngon Cek Muh, Cek Muh lakèe tulông nyoe, Cek nyoe baru, ya, jak ju keudeh. Taturi, awak tanyoe nyan. So, awak tanyoe nyan, awak Partai Aceh. Meunan lah kira-kira. Jadi uroe nyoe ketika nanggroe teungoh prang, nanggroe teungoh prang, geutanyoe di luwa nanggroe. Watèe nanggroe ka damé, geutanyoe ka tapakat muprang lom, jadi hana tu'oh peugah. Bang Akmal Daud, terima kasih ka bergabung. Hana leupah luwoe ka abéh bulut. Bang Akmal Daud salah sidroe pekerja sosial nyang sangat lôn bi apresiasi, sangat lôn dukong ateueh keureuja droeneuh nyan nibak geubangun rumoh-rumoh duafa ataupun geubantu kaum fakir miskin yang sangat membutuhkan, terkhusus di Aceh Utara. Nyoe hana lôn komentar keu Aceh Utara. Meunyoe lôn komentar keu Aceh Utara, malah nyoe igot ilok bola langgon plap-plup. Ha, jadi igot ilok bola langgon. Jadi tapeugah keu masalah milad GAM mantong, berkaitan dengan milad GAM. Cita-cita dasar GAM, Gerakan Aceh Merdeka, adalah mendirikan sebuah negara Islam, negara yang berdaulat, negara Islam, sebagaimana tertulis dalam sejarah Aceh Darussalam. Jadi jauh sebelum na Indonesia, Aceh menjadi sebuah negara yang berdaulat setara dengan lima negara superpower. Jadi nyan cita-cita dasar. Cita-cita mulia nyan gohlom troh, mungkin Allah gohlom geubri izin keu geutanyoe untuk tadong keudroe teuh, tanyoe harus meugabong dengan Indonesia. Nyan na saboh hikmah keu geutanyoe nibak uroe nyoe. Ketika uroe nyoe ka damé, seumangat hanjeuet patah. Tanyoe harus talanjutkan dengan cara-cara damé. Baik dengan tabantu rakan-rakan teuh. Yes, Krim Merdeka. Soe nyoe? Oh, Cik Fadil, terima kasih Cik Fadil. Tabantu rakan-rakan, tabantu saudara teuh, lagèe nyang ka geukeureuja lé Bang Akmal Daud. Nyan bahagian dari perjuangan Aceh. Karena cita-cita bangsa Aceh, cita-cita GAM kon keuneuk peudeuk ureueng Aceh. Hana lam bi'ah Aceh Merdeka. Nyoe Aceh Merdeka tapeudeuk ureueng, hana. Cuma masalah deuk keudroe, maka jih tanyoe bèk beu seuiet, lé seumayang suboh bèk lé éh. Nyan ban. Lahan Aceh, tanah di Aceh sangat subur. Ha? Sangat subur. Meunyoe neupiké lapangan kerja bak pemerintah, cit hana ibi keu geutanyoe. Hana. Ha, bedaan miseue droen lôn sabe-sabe kujak keunan hana ibi. Hana ibi. Teuma partai, di Partai Aceh hana ibi cit. Ha, tapi kiban tapeugah, tacok bahasa nyang geupeugah lé ureueng tuha geutanyoe, "Hai aneuk, ngui balaku tuboh, pajoh balaku atra, jak balaku linggang, pinggang balaku ija." Nyan pepatah ataupun peutuah dari ureueng tuha geutanyoe. Miseue geutanyoe na peungalaman na tajak sikula. Ha, jadi jurusan peue tajak sikula? Miseue jih jurusan teknik informatika, ka selesai. Nyan peugah channel YouTube saboh, karena geutanyoe teknik informatika. Nyan na modal buka toko-toko ponsel saboh. Ka na péng teuh. Nyan nyoe teknik informatika. Jadi bèk neuanggap keureuja beumeucéh PNS keudeh. Nyan baru keureuja. Adik kon PNS keureuja cit. Nyang penting kan beumenghasilkan. Miseue lagèe lôn bangai. Lôn bangai hana lôn jak sikula. Lôn kon lulusan universitas. Hana lôn jak sikula panyang. Jadi hana peungalaman nyang leubeh panyang. Karena jak sikula nyoe untuk carông. Hana menjanjikan bak sikula nyan untuk keureuja, untuk carông nak na peungalaman, cara nak mangat tameuudeb, nak mangat tamita raseuki. Keureuna lôn hana lôn jak sikula sahoe, jadi ubé-ubé mampu lôn, berarti jak u blang lôn. Jak u blang, jak u glé, ha, keu nyan. Ha, teuma tameurunoe cara komunikasi bacut, supaya nak jeuet tapeugah haba ngon Cik Muh watée meurumpok, nyoe ngon soe lom, ngon Cik Fadil, dan rakan-rakan laén nyang na sikula, ka item peugah haba ngon geutanyoe, karena dianggap geutanyoe gét akai, sopan. Jadi, kadang na job-job kan ka ibi dong di lapangan. Jadi, lagée nyan sagai. Keu nyoe, Cik. Nyoe lôn cerita teujadi nan Imran Pasé, Cik Fadil. Na teuingat jameun? Watée di Lam Teumen, watée pajoh bu cot uroe tajaga almarhum Wali. Ha, karena Imran jai that-that. Peue Imran cok bu cot uroe saat. Rupa jih Imran Pasé, Imran Gayo, Imran Meulaboh. Ya, meunan Cik Fadil lah. Jadi rakan-rakan, hana terasa tanyoe ka padit jeuem ka tapeugah haba, karab na sijeuem. Ka meucawa-cawa, tapi nyang momen jih, kru seumangat bandum, momen milad Gerakan Aceh Merdeka nyang ke-45. Seumoga Aceh nyoe beusejahtera, beuaman, bék paké sabe-sabe keudroe teuh. Lôn ulang atra haba bunoe nyang ka lheueh lôn kheun bunoe, taéh beurangkapat jeuet, taéh beurangkapat jeuet, nyang penting lumpoe beusaban. Nyan ban si gét Bang Akmal Daud geucok rot jurusan sosial, bantu masyarakat. Ya, nyang tuwoe-tuwoe Cik Mat ka na Bang Akmal Daud. Mungkin Cik Mat le kesibukan-kesibukan laén, hana geuteumeung treun u lapangan gak saweue rakyat masyarakat geuh nyang na di bansigom Aceh Utara, jadi ka na Bang Akmal Daud nyang treun. Walaupun kon sumber dana dari pemerintah, tapi Bang Akmal Daud geujeuet geubangun rumoh-rumoh nyang layak huni keu masyarakat Aceh Utara dan luwa Aceh Utara. Mungkin na donatur-donatur laén dari luwa. Lanjut Abon, bereh dan terarah. Selamat uroe milad Aceh Merdeka. Salam perdamaian. Pakon kheun Abon keu lôn Bang Akmal Daud. Jadi dua malam ka lôn peugah, nan teupeu kejadian, moto tamong bak bengke. Jadi milad si hawa-hawa ku singoh si gét-gét. I Kandang na, keudeh u wilayah Pasé, keudeh u Geudong na, u Meureu na. Jadi hana ngeujak. Ha, maka jih kiban cara nyoe. Jadi selama 16 thon damé, ilôn baru kali nyoe nyang tertinggal hana jak bak milad kemungkinan. Nyoe lôn cerita bacut nyang ka likot lôn review. Jadi kamoe jameun peugét milad phon lôn pribadi peugét milad phon di lapangan Cot Sayeuep. Ini sam na lapangan Cot Sayeuep. Masa nyan bajée teuntara GAM, bajée TNA, mantong bajée ijo, lagée bajée kamera, lagée bajée anggota Koramil, bék na salah lôn. Ijo ôn pisang, bajée ijo. Ilôn ipatu ubé raya ipatu, aki ubé raya ipatu. Jadi, watée di apel barisan lé, peue kheun? Lé pimpinan upacara. Masa nyan pimpinan upacara, bék na salah lôn, Bang Pakeh nyang na salah. Thon sikureueng-sikureueng. Jadi, dikheun siap, ya, bahasa apa kheun? Bahasa nyang digunakan, bahasa Arab Libya, ha, kan? Ista'ad ka, ista'ad. Istarih, ha, ka, alimindur, alisardur. Jadi, ilôn kan lagée Donald Bebek. Na teuingat Donald Bebek, Bang Akmal, bak filem jameun nyan, Donald Bebek. Jadi, raya aki ngon ureuëng. Nyan that teuingat lôn, thon sikureueng sikureueng. Jadi, milad GAM nyang pertama lôn. Milad GAM nyang kedua, thon 2000. Di lapangan Alue 2, Nisab Antara. Nyan ka istimewa bacut, bajée ka barô kan. Tapi mantong gohlom na bajée loreng, mantong bajée ijo-ijo nyan. Ipatu ka mantap kan. Ha, jadi barek-barek ka gét di lapangan Alue 2. Nyan, pimpinan upacara bék na salah lôn. Ya, peue kheun? Ya, pimpinan upacara Taufik Paloh, pembina upacara Sofian Daud masa nyan. Nyan ka mantap bacut. Nyan geujaga lé Bang Liman masa nyan kamoe, geujaga lé pasukan Gajah Meulangu, jaga Ayub. Kamoe hana senjata. Karena teuntara ban-ban jeuet keu teuntara. Jadi hana sép senjata hana. Nyang na senjata na cit, tak saboh barisan meukleh, lôn keubeutulan di barisan nyang hana senjata, blah uneun. Jadi, nyan ka rapi bacut. Teuingat lôn, 2001, 2001 ka hebat. Ya, ka hebat bacut Bang Akmal. Ya, thon 2000, 2001. 2001 ka bersenjata. Nyan ka gét. Jadi, sampai 2002, Damé Koha, gagal Damé Koha, bentuk kompi lé Sofian Daud. Jadi, para teuntara khusus jih wilayah Pasé, geuroker, ataupun geupinah-pinah. Jadi, lé geuyue susun senjata di lapangan, Ureuëng jih tuka Langli. Jadi, watée cok seunjata lom, ka keu lé seunjata droe, ka han lôt rompi, that lucu ni kira aju. Han lôt rompi, ka han lôt, peue kheun, budé putih ka meutuka-tuka. Jadi, di sinan keuna keucewa ubit bacut, keucewa cék, mantan-mantan komandan regu ataupun ulée-ulée pasukan woe gampông thon 2002 nyan. Tapi hana lé prang, ka piôh 3 buleuen. Woe gampông. Karena ka geupeugét kompi lé Sofian Daud. Masa nyan, nyang tem-tem jak u kompi, nyang komandan-komandan lam ulée pasukan meureuka jeuet keu aneuk buah. Ha, krin nyan wa limpeuen masa nyan ulée pasukan. Woe gampông krin jeuet keu aneuk buah, han tem jak. Ilôn lôn tem. Ha, karena tanyoe dasar kon komandan. Ilôn roh keunan u sajan kompi B masa nyan. Na pernah sapat ngon Teungku Barut. Teungku Barut nyan nyang timbak di Sawang, na teuingat na? Teungku Barut di Sawang. Nyan, Teungku Barut, Nek Pogam teu udeb, Palu Gading. Roh sajan kompi B. Masa nyan siat, dudoe ka tiba-tiba gagal perdamaian di Tokyo, ipeugagal lé Megawati, iterapkan darurat militer. Di sinan pane na kompi-kompi lom. Ka meutamah hayeue. Jadi nyang treun bunoe, kon ka hana lé seunjata, meusibok teuk ék lom lam pasukan. Uma hana lé budi nanggroe ka prang, seunjata ka hana. Nyoe peureuseh lagée teungoh ujeuen, payong na, tapi ka meurupah-rupah cok, meunan lah kira-kira. Jadi singkat cerita, sampai terjadi pengepungan dalam Rawa Cot Trieng, alhamdulillah dengan niet nyang gleh, lillahi ta'ala, lôn seulamat salah sidroe dan Bang Syardin Paloh mungkin na nonton, beliau yang pimpin kamoe untuk jeuet teubiet sampai seulamat blah Nisam, sekitar 25, sekitar 30 atau 40 droe ureuëng blah Nisam seulamat mandum. Sidroe nyang tertembak, bernama Nuriman, umu 26 thon, pasukan Sabram. Peugah awak nyoe buhok lam krueng kon, keunong budé jih, tapi seunjata meurumpok. Nyang keudua, masyarakat nan jih, nan gobnyan Bang Din, masyarakat asah-asah Batée Cin buet, tertembak beungoh cit. Jadi, alhamdulillah seulamat nyang penting. Masa nyan Pangdam Bapak Jali Yusuf. Semoga meunyoe na anggota Pak Jali Yusuf nyang nonton nyoe, sejarah harôh lôn peugah. Hana lôn peugah detail that, karena nyang nama jih prang, teuntée saja na korban ban dua belah pihak. Harôh tajaga perasaan gob cit. Bék entik gob hai tem jaga perasaan geutanyoe. Jadi, setelah nyan, darurat militer, singkat cerita, lôn na lôn alami saboh peristiwa yang sangat sedih ketika darurat militer. Kon tertembak. Yang pertama, abang lôn sakét dalam glé, kira-kira berpisah dengan lôn, tapeugah dua boh kecamatan. Ditelepon oleh almarhum Kumbang, masa nyan Kumbang, ataupun Bang Mayet, Panglima Operasi Daerah sa, geulantoe almarhum Bang Leman Paloh Punti ataupun Bang Leman Panyang. Telepon lôn, droe keuh malam teungoh ka ék keunoe, karena itanyong sabe lé abang keuh, karena dalam kondisi lagée nyoe, lagée nyoe. Lôn hana meurumpok, jak jemput lôn lé pasukan Linda. Nan deungoe-deungoe gah Linda daerah sa. Jak jemput lôn, ka lheueh troh sikarau terjadi kontak senjata, bla, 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 berpisah dan gagal. Ya, lusa na sekitar 4 uroe kemudian, abang lôn meuninggai, lôn hana meurumpok ngon abang. Jadi hana meutuwah mata. Berpisah. Nan damé nanggroe. Lheueh damé nanggroe, Bang Akmal meurumpok lôn ngon Bang Israudin. Bang Israudin masa nyan menjabat wakil Panglima Muda, jadi tetap posisi Panglima Muda karena hana lé ureuëng. Na sidroe teuk Bang Makfan, na ureuëng tuha sidroe teuk. Nyoe ka putôh. Lôn ceurita bacut likot, nak mangat, lôn review bacut, nak mangat tapeugah haba. Geu lé Baisura, peue ka kaduek nyan, Baisura geujak ngon moto. Duri Baisura, nyang saja Irwandi baroesa. Nyoe na mungkin kadang-kadang na geutonton. Lakée meu'ah mengganggu. Mengganggu, mengganggu. Jaringan mengganggu. Nyoe ka tersambung keulai, tasambung beu cerita. Jadi lheueh geuhôi lé Bang Isra, geuyue jak keureuja lôn, pukon bak BRR masa nyan. Singoh droe keuh kajak bak PIM, kaba KTP, sôk bajée-bajée beurapi, sôk batu-batu. Sakét lom, jak ju nak puléh. Jadi di sinan keuh deungon rekom Bang Isra, trok keudeh bak kantô BRR, lôn lapor nyang bahwa lagée nyan ka na ureuëng preh sideh, na King Lee, ataupun Syukri Paloh. Nyan cok surat dari BRR, lôn ba u kantô wilayah masa nyan di Punteut, lôn ba u Punteut, geupeugah rekom keulai lé Teungku Ni selaku panglima wilayah, lôn cok rekom lôn, surat nyang, rekom nyang keudua. Inan resmi lôn keureuja 2007, ataupun awai 2007 bak BRR. Di sinan keuh bacut-bacut Bang Akmal Daud puléh, puléh, puléh lôn, sampai jeuet lôn meu'en, jeuet HP, jeuet laptop kan, jeuet teumuléh, jeuet takuasai Excel, Word, jeuet tapeugah surat meurunoe lah, peugah-peugah surat dumpeue. Sampai uroe nyoe bak media sosial. Jadi ka 10 thon leubeh bak media sosial. Nyan lôn review cerita bacut, kisah bacut. Jadi lagée nyan. Jadi kon Imran Pasé nyang neukalon uroe nyoe ka lagée nyan ju kon. Na proses. na proses nyang harus talewati. Mungkin ureuëng rakan-rakan laén na cerita cit nyang leubeh menarik dan na cerita cit nyang leubeh heroik, nyang leubeh peudeh lom, ya, lagée nyang lôn rasa. Nyan na cerita, peue neuk peugah, nyang menyangkut dengan milad GAM lom uroe nyoe. Tabandingkan geutanyoe dengan ureuëng di luwa nanggroe. Ureuëng di luwa nanggroe hék cit bak geupeusaho dana untuk geukirém u dalam, untuk bloe aneuk beudé dan biaya prang. Dan di dalam nanggroe sinoe hék cit. Kon hék keu tahadapi BKU, kon hék tahadapi tentera dan polisi BKU. Hék tahadapi ureuëng-ureuëng di dalam nanggroe nyang paneuk-paneuk antinoe nyang direkrut, nyang dibina lé BKU. Jadi, jak peusaho lé yah geutanyoe. Yah lôn padit goe jak cok peusaho. Iba u lapangan, tapi hana ipoh. Ipeusaho jok breueh-breueh, kadang-kadang jok péng-péng. Nya, ini bapak tolong dibujuk anaknya, suruh turun aja, suruh menyerah saja, nggak apa-apa, ini aman. Ijok lé péng, ijok lé breueh. Ka na meusibuleuen troh lé lom, nyang keu nyan punca, nyang keu nyan dasar, hana tapeudeuh muka teuh, hana tatampilkan droe masa konflik. Karena menyangkut dengan keamanan dan keselamatan keluarga teuh. Lagée nyan rakan-rakan. Siji taneuk cerita keu Meuntroe Malik, karena rayeuk nyoe tanyong dum lé pihak nyang tanyong, pihak nyang ingin menjatuhkan reputasi, neuk peurhot marwah Malik Mahmud. Toh cara geutoh nyoe, kan tanyong sabe-sabe nyang bak media. Pulo medsos, pulo seki GAM. Meunyoe atra nyan geupeugah mandum hana lé keuluwarga geuh, dari uroe jih kon ka hana lé. Habéh poh mandum. Tapi alhamdulillah nyoe ka damé. Maka jih adak tapeudeuh droe hana masalah lé. Teukeudi singoh konflik lom, prang lom, nyan bak droe maséng-maséng. Ha, carông-carông geutanyoe. Jadi hana teuoh peuseulamat droe, hana teuoh cara nyan biasa mantong. Ha, teuma ilôn ka keubeutulan, ka uroe nyan karena ka tampil, karena ka lôn treun u barôh, ka lôn jak keureuja lagée nyan. Kru seumangat, sigoe teuk, Raja Wali Zakir Motor. Terima kasih semuanya dan kepada rekan-rekan pekerja sosial yang na di Aceh Utara dan Kota Lhokseumawe, teruslah bekerja. Saya sangat mendukung secara pribadi walaupun belum bisa mendukung secara moral, secara material, belum bisa mendukung secara material, tapi secara moral saya dukung, ya. Terutama Bang Akmal Daud. Lôn galak lôn gabong ngon droen Bang Akmal. Teuma droen hana pernah han pakat lôn meusigoe pih. Han ba lôn, padahai brat galak lôn. Ha, jadi, tanyoe merasa na kepuasan batin teuh, ya. Merasa bangga dalam hati teuh, ketika ék tabangun saboh rumoh duafa, ketika ék tabi bantuan, ilôn sangat bangga. Kadang-kadang atra-atra gob kirém ilôn kan, lôn intat cit lagée ureuëng nyan Bang Rafli, DPR RI, na geukirém cit seudeukah keu nyang, bukan nyang neupeugöt rumoh lé ureuëng droen Bang Akmal, nyang neusewa rumoh lé ureuëng droen, na geukirém cit ureuëng nyan. Tapi lôn intat nyan ban. Karena tanyoe hana modal, hana pukon, hana keuwenangan mubi doi po pih. Ka keuh lagée-lagée nyoe ju. Nyang penting uroe-uroe bersejarah lagée nyoe bék tuwoe teuh. Jadi sehebat apapun manusia, jika manusia tersebut melupakan jati dirinya, melupakan asal muasalnya, hari bersejarah dalam hidupnya, itu manusia tidak sehat, Bang Akmal. Nasir Naba sedang menonton. Terima kasih. Lôn rasa nyoe ka terlalu panyang that lôn peugah haba. Yang penting, geutanyoe tetap kompak sabe. Nisam 3 Desember 2021. Sampai malam nyoe di Nisam hana ék lom bintang buleuen. Kecuali di bak rumoh lôn na ék. Nyan pih lam kama di dalam rumoh bak ruang tamu. Jadi tanyoe pih tajaga cit, han talangkahi, miseue peugah han jeuet peuék ka keuh hana tapeuék. Tapi bila na nyang peuék, béklah cok tindakan dengan kekerasan. Gunakan langkah-langkah persuasif untuk mengantisipasi jika ada pengibaran bendera. Nyan saran dan pendapat dari lôn tuan. Siapapun, pukul ke aparat dan ke rakan-rakan lain. Karena lagée lôn peugah bunoe kon, meunyoe tamat secara hukum, bendera nyan hana lé persoalan. Hana lé persoalan. Secara yuridis, secara hukum, secara aturan, hana lé persoalan. Karena telah disahkan sebagai bendera Aceh. Kecuali yang na persoalan bendera PKI. Bendera PKI tidak boleh. Karena di Indonesia tidak boleh ada PKI, tidak boleh ada komunis. Nah, jadi sedangkan di geutanyoe GAM kon komunis, saboh gerakan yang murni dan resmi untuk peuteuntée nasib droe nibak masa nyan. Meunyoe ka damé, jadi tahargai para pihak peumimpén-peumimpén geutanyoe nyang ka geucok damé, tapi bék damé nyang jeuet keu rugoe geutanyoe. Jadi, setidak jih ka hana laba, beusiri mantong. Jadi, bék rugoe. Lagée nyan. Terima kasih. Peue lom nyang neuneuk tanyong, silakan neutanyong. Meunyoe han jeuet lôn jaweueb, lôn jaweueb malam singoh. Nyang hana lé neuteumanyong, ataupun hana lé neukomen, ka keuh lôn akhiri live streaming nyoe. Semoga geutanyoe beusehat sabe, beu Allah peulindong sabe. Saleuem lôn tuan keu rakan-rakan nyang na ban sigom nanggroe Aceh, nyang na ban 17 boh wilayah tuha, ataupun nyang na ban 23 kabupaten kota. Saleuem dari Imran Pasè sinoe di wilayah Samudra Pasè ataupun di Aceh Utara. Selamat milad GAM nyang keu 45, 4 Desember 1976 sampai 4 Desember 2021. Leubeh dan kureueng lakée meu'ah, nyoe hanyalah silaturahmi mantong, hana saboh peunutoh sapeue pih bak lôn, dan hana saboh instruksi sapeue pih bak lôn, nyang na hanyalah silaturahmi di uroe nyang sangat mulia nyoe, yaitu uroe milad GAM, uroe nyang paling bersejarah dalam udeb geutanyoe, khusus jih peujuang Aceh. Terima kasih. Saleuem mulia keu bandum rakan, kaseb keunoe ilée, malam singoh tasambong keulai, nyang salah lôn lakée meu'ah. Pat ranup nyang hana mirah, pat peuneurah nyang hana bajoe, pat tutoe nyang hana salah, keucuali kalam Allah dan hadis Nabi. Nyang laén manusia sifeuet jih baharu teuntée saja na salah. Lôn seundiri jai that-that salah. Insya Allah keu depan akan lôn peurbaiki bacut-bacut pat mantong nyang na keukurangan-keukurangan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.